Lauren Sarlok, Lauren Kmanek, Nemera Maknian, Hamut Koita. Ohin itatama he tempu dan be special, tempu dan be Santa Creda, Hahu, fo ba ita opportunidade at ha cliente ta inteni fier, linebeit Hahu, quarta-feira de cinzas, e quarta-feira ai cresanian, o di bolo itenete ansão, lori ita ba preparativos, Semana Santa, no Domingo Ressurreição. Malucira, o anjira ita colia quarta-feira cinzas, ita no encata tempo ida baibain, tempo ida hanesan, urseik no ohin hanesan. Mas que nara ne quarta-feira cinzas, ia tinan rihun rua resi ita celebra, maibê quarta-feira cinzas tina nirane, lori ita tama perspectiva fon, o espiritualidade quaresma era nebe clian liu, katak itahu quaresma, o agresan, santa missa eucarística agresan, bolo ita netensão, katak ita maio se rai rahun, ita sei fila barrai rahun. Ida ne atu lori ita tohare dia klitan, katak nemrauma kaki akita tuir nine ilas, ni imagen, maibê usa kode rai rahun halo ema, atau tudo kata mas que é mane full in like mas bem nem ramak que bite ita o espírito nem ramak nia neve bolu ita ni naran fo unida o di tau he ita espiritualidade fo unida hanesan ramak uan kata glory ita mos ata reconhece ita nian kata ita ramak uan neve nem ramak halu o se ai kresan o se rai raun halu ita sai emeren be spetacular ema idem be imagen ramak nian nia fomos ba ita idide responsabilidade ida a tumores ita ni fier hane san sarani ho compromisso integral ho compromisso ira nebe sacrificial mai be nunca ha dokan ho se lalau maramak nia nebe ita simu ho se hanor in santa creda nia ho se biblia rasik nebe kulia kon ba lalau quaresma nia kata quaresma 40 dias nebe igreja convida ita a tu halo oração, zizun abstinência, hodi hateke ba itani an, lei itani a história tomak, caminhada tomak, e a quaresma 2022, to a quaresma 2023, saída makalo ita a tulori transformação, conversão ida nebe íntima, ba ita an rasek e itani família, ho mão alinsira, e ao mesmo tempo, liliu o insamo ita fila itani fuan, ba maromak e a tempo quaresma da nenien. Malucira, dela bara que tem entendimento, e tem de Jesus, né, de catar lahan nan, lahan ida ne, lahan ida ba. Ida ne parte ida, mas be parte ne be essencial ba ita, kata ita precisa hamana se tem fuan, hodi, hosi vida espiritual nian, ita ne vida oração ni humalaran, ita ne devoção em sira, ita ne sacrifício ituan, em vez que e domingo e tava tá sebo que tá sai fo ou italo barbecue tu sai mas vez Jesus de han ano anoi how hen hela o a tu me halo barbecue go hau kata ba igreja ba celebração eucarística o de raça são de graças para Roma o se nem Roma que nem graça ba ita tu mores de dia e tem tempo quaresma ne ho responsabilidade ho domin ho sacrifício e ao mesmo tempo sacrifício era bem integrado e a vida oração vida Jesus obtém ensinia e ao mesmo tempo catac na cloque para namorar no bolo o de filha itanian para namorar catac converte itanian para namorar catac há halo que era bem halo ita do que se namorar há huo se itanian rasik itan relação e família ina naman fein holain one sira vizinho sira, sociedade toma, e creda, e nebe deit. Uinsa, ita moris, ita ne conversão, se wangira, ita teke malo, matan cleo kwa malo, e nos cai mais que belar, hanesan haunian, mai be futi astia, ho di halufa tia katak, ida nebe ohirus, ida nebe ohiwaine, Cristo rasik mak liu hela, Cristo rasik mak hein hela o, mai be ola ha teke nia, ola ha re nia, tama oni arrogância, oni hirus, super, super, to, fuk lahan sira hamrik hotu tia, hafuin lahare katak, Jesus ni, buluhau, ba conversão.
Não é mais que o ensamma e o malaran e tatumores batida naran perdão, for perdão, nosimo perdão. Quaresma tempo, fura tempo, comânico, oportunidade também, bota pebes, ba emasaran e sirrototo e mundo reclaram, de liuba itaidida, hanesan pessoal, hanesan família, hanesan sociedade timorense ida, na maioria católica, o ensamma que tatu fila e tanefuam bamramak, seu anjira, itacarret macfato, itacarret macturic, itacar macatana, ou itachoque malo tunsai, tofacarran. Terei catac, idane lalos. E a Gênesis, capítulo 3, no Bedihan. Queta halo on liman ran, o anjira on liman ran, ura sai vida ida, husi, ema ida ne vida, halakam ida ne vida, catac. Olha a temperão. Neduni malu sira, respeita malu. E a tempo quaresma, tempo de nova oportunidade teve. Da fila vai tani amba maroma, fila tani fuan, hoje até que maroma que imagem, de memórias, haleu ita. E ao mesmo tempo, ita loque, tempo quaresma idane, hofier, cata quaresma tina nirane, lahanesan quaresma ida, forsake, o insight a tumores, espírito fraternidade humana. Be Santo Padre fosai tina rua liuba. Gatak na kloke ba religião ho toto. Islam ne bo otsir mas ba. Atu hari hamotu refleto hamotu. Kuen samak atu halu dane sehene san espiritu fraternidade ba em ho toto. La conhece religião, la conhece cor ka raça, la conhece fronteiras. Ba bita na fronteira ne idadeit, mak domin maromak nian ba humanidade, humanidade ni fier ba maromak. E terei o terceiro ponto, que é o tempo quaresma, a rua quarta-feira cinzas, quando está acima na ilulik dehan, o mai ho se rai, o se fila barrai, e está tan, amém. Que é o confirma, o mai ho se rai rahun, o se fila barrai rahun. E dané a tolori ita dali de tan, a tu entende de dia, que é o lalau moris niane, e da rai rahun ne, Kusu ita tu mori simples. Mori sira me ho harai kan. Mori sira nebe hok solok. Mori sira nebe ho sacrificio. Maybe katakida ne lao sanse buatida haketak ita hosi ita ni humanidade ita ne korrota ne. Maybe lori ita haklean de tan ita ni humanidade tama in espiritu Cristo nian hodi hanen mori sira aban nian kata vida eterna. Vida eterna koko unhin. Como um alien sira, né? Bem, espiritualidade, fraternidade humana, né? Lurita a tal experiência, da, né? Também é uma Cristo, mais mundo, nem era uma coan, mais morre esse mundo, a nessa ema, terus, e da nebe, que tá a atleu fale, ema sala na ida, a tal saída, a tulur salvação, ba humanidade, da nebe frágil, humanidade, da nebe corrota, humanidade, da nebe lacuna de dimensões humanas, ser o todo, maroma talo ita. Morre-se que as falhas na humanidade, a nessa maroma quanian. Afim, em quarto ponto, catac, e da nene, sai a nessa tempo oportuno, ba conversão nian, reconciliação. E ta precisa reconciliar, e ta nian maroma, o é macelo. Se haula reconcilia, o nian, o é macelo, o insama te reconcilia, anho maroma. Também é tempo e demais oportuno, ba ita, preparando a dão, ba celebração de democracia. Malucira, prepara fuan. Honestidade ou responsabilidade. E da nebe katak hau ema maromak nian, hau ema de nebe hateke badok. Tau yokotu vingança sirahotu, moris fun, ho de celebra tempo democracia ne, ho espírito e da nebe humano, tuir, sinalidade de bispo sira kata comunhão, missão, no participação e a fatin ho toto. Malucira, furak no kumanek, Quaresma nian, lori ita ba conversão. Hadumi malu, tulun malu, rona malu, hakua malu, hikashfali, hanesa mawalin, nuneita so indo ne celebra domingo ressurreição ho espírito fon. Baita botse de atenção, muito obrigado, bain, nunemramak fon a fata in espírito, Quaresma nian nebe furak liu, kumanek liu, baita ho toto.